Sarangte nangli Central Committee nangli dak Bora PS along nangli kevang ahut nelitum IT cell ahin pen nangliphan karjuji abang lahelo. Mate karjudunji alam abang ke, kethan nangji alam abang lahelo. Non ladak Dolamara mate ladak Kohora along kedo non BJP along klem abang pu BRCC atum lasonsi non rong aso atum aphan therlo. Labangso along atum Orunodoi pen nangtum jongsi BJP meeting dun rong, sorry, APHLC meeting dun rong, lapen la BJP meeting along dunde pute nanglitum aphan Orunodoi pen nangthan-etji pusi kether ther. Lapen lako la non duplicate a-form Orunodoi labangso aputhak tame lake APHLC atum alanglitum ilitum aphan haidet na pu alangtum lake nangpachobaidun, netum ke ahok duplicate Orunodoi ke netum ke ronre, lake nangpachobai nangtum kroiri pusi lasonsi kipu lapen nanglitum labangso Orunodoi ke jongsi BJP along meeting nangdundedet, APHLC alongsi ho-or pidun rong pute nanglitum aphan ladak pen amas nangthan-etji lapen self help group pen nangthan-etji pusi ala pen aparta alangtum ason ason sitame kechak alam anta alangtum nangthan labi pusi kipu laso aputhak nangli laso BRCC klembom atum aphan BJP atum ajalin atum aphan kopilo nangli message kipu kang? Non la BLCC klem atum aphan ke di. Te la alanglitum aphan karju kangtung ma lahelo. Orunodoi ke ante BJP scheme ma mate central scheme lo. Lalo neli karju kangtung ke. Lahai scheme ke Orunodoi to ho, job card to ho, ration card to ho lake BJP ong me aphrang me ta ha Congress uta longbomlo. ASDC uta longbomlo. CPIML uta dobomlo. Ta laso ke CPIML scheme, Congress scheme pu chethan the mati. Lake central government scheme lake. Ako non BJP atum remdetlo isi alam lo, APHLC haidetlo. APHLC le haidet seta lake APHLC scheme pupelo. Lake central government scheme apotsi, laso scheme ke lake kadokave aphan pachetang labi masi lake kam klem nangji lake. Ako jongsi BJP scheme pulo tangte lake anta komantusi laso scheme paklanglo ante. Ha? Lahai itum rat aphan nangthan pame nangji. Lasi non la election i dokdok si lahai rong aso aphan nangthan labi to ho, lahai kadokave ration card nangthan labi, Orunodoi nangthan labi to ho pu. Kether kehap jongsi do pulo tangte arni komantu ma, tarik komantu ma, amonit komat ma, abang pu la nangthannon. Nelitum lake hala district administration do mati. District administration atum masi nangpulo, SP, DC atum masi nangpulo, jongsi rong ajo lason kether kehap do pute nangthannon amonit atum aphan. Within 12 ghonta mo amonit atum arrest dei pulo kente. Arrest det cholo, aron ateng pen mo ladak pachethak nang. Judicial court do ke Diphu along. Hadak pachethak nang. Hadak BJP high command pen si ketoi ma, mate Chief Minister si ketoi ma, CM si ketoi ma, mo theklongpo ladak judicial court along. Lasi lahai kether kehap pen loksi alanglitum election ahut rat aso aphan kebai mate kemoi pu abang ke lake, non abang ke lake chokche. Alanglitum akam chepaklangnon. Ha, Orunodoi kipi jongsi pachetanglap, ration card jong kipi jongsi pachetanglap, development kipi pachetanglap pulo tangte rat atum ke BJP aphan chi-o-dei mati. Non ke pi masi pipedet. Election aphrang ke lahai ka form keron pu chethan the kente. Kopi pulo ante non election a-i dokdok le lahai form ron aret. Lasi lahai ke sob kapachobai pame. Lapen original Orunodoi form ke ne pulo mati. Pudum phul le a-picture kedo kali. Hala hingho aphu kethom si hala picture do athaksi. Ta non keron bom a-form ke lake pudum phul aphu si lake a-picture kedo. Apotsi lake duplicate a-form lake. Original kali lake. Lasi lake klem abang aphan ta lake nep nangkok lake. Aron ateng pen lake. Lalo. La non la rong aso atum aphan thang chini atum aphan kether bom atum aphan jongsi padoiji pen klem bom theklong te ko-an angdeng pen kangsai ponsi padoiji? Lake mo la district administration atum si klempo lake. Ko-an angdeng pen CrPC, IRPC aron ateng pen ko-an angdeng pen si alangtum aphan paponji ma, case paponji ma, nepji ma abang ke. Lapen ke lapuson kether kehap atum aphan abang ke netum ke pu mo ke ante. Jongsi APHLC nanghailo pulo tangte mo latum aphan ta lang nangkok. La abang ke. Form binong ra, sir. Oh, lahelo, Orunodoi a-form binong ke la Government of India pupo hingho aphu do-i kethom. Lahai original a-form lo. Lake nelitum along do. Non hadak jongsi ilitum hem pen vanai pulo tangte do lake. Non keron bom ke la hingho aphu ave mati ho, pudum phul mati ante. Lake duplicate kali lang de kopilo ante. Lasi rat aphan chongthui nangne, non abang ke. Lasi mo alanglitum methang si chingnangji, laso lahai keklem thap pen apot. Lahelo. Choro lo, sir.